Baa caronyo supayo Pamuran ambo ko naiak untuak caleg 10 taun nan ka tibonyo? 10 taun ka tibo, lamo lai, Bos. Manga kini lah awak repot-repot. Eh, onyong eh. Nyo awak tu selalu di depan, biaso maju daripado nan lain. Bitu, Nyong. Bitu. Kalau bitu, awak pailah ka urang yang babaun di kampuang ko. Babaun? Yo, makasuiknyo urang yang bapangaruh lah di kampuang ko. Oh, sia tu? Ado lah. Ah, amuahlah awak caliak di rumah lah. Jadi. Lebih. Yo. Di kampuang ko kini ko lah macam-macam barita di kampuang kini ko. Kok urang baburu ciliang kini, ndak ado nan dapek ciliang. Samanjak ciliang dagiang ko lah laku kini. Yo, Mak Eng, ah. Di Koto Lamo e, ado durian nan babuah model rambutan, ah. Durian nan babuah rambutan? Yo. Ayolah, wayo nah. Itulah. Kok karambia dulu baru manjadi karambia. Kini urang manjadi karambia. Samanjak karambia mudo diturun urang, karambia tuo ndak laku kini doh. Lah payah manjua. Karambia mudo nan banyak nan kalua kini ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, sia ko? Agak lain potong nampak ah. Iko Pak Jarot Salasai Rabu Kamis, SPT, MMAH, dari caleg Partai Anyunyai, nan ado gambar badaknyo. Oh, caleg. Ah, ndak, ndak. Awak ndak ni urang mau caleg ko. Tanang, tanang, Mak Eng. Iko beda dari yang lain ko, iko bisa mambaok parubahan di kampuang kito. Ah, ndak, awak caleg ko lah banyak apo, Wak. Ko caleg ko janji banyak macam, yang itulah, yang iko lah. Tapi ndak ado yang batua janji tu, ndak bana janji tu. Pokoknyo awak ndak tu. Mak Eng, ambo ndak samo jo urang lain doh, Mak Eng. Oh, berarti ndak urang berarti yo. Bukan itu maksud ambo, Mak. Ambo caleg yang amanah, visi-misi ambo jaleh, janji ambo pasti, Mak. Ah, ko? Oh, masuak, masuak. Duduak, salah. Mudeko, Mak. Awak rencana nak ka mancaleg, butuh dukungan, Mak. Lai sabana Apak mancaleg? Sabana-bana. Ambo punyo visi misi yang jaleh, infrastruktur nagari ko awak paelok saelok mungkin, Mak. Kapan paralu, Mak, jalan kito buek tigo tingkek. Tigo tingkek? Tigo tingkek. Oh, iyo, iyo. Satingkek untuak bajalan kaki, Mak. Satingkek untuak Honda. Iyo. Satingkek lai untuak jalan oto. Jambatan kito keramik. Keramik? Keramik. Oh, iyo. Sekolah gratis. Barubek gratis. Sakali sabulan kito adokan nikah masal dan sunat masal gratis. Yoi. Nagari tantram, ekonomi maju, dan damai. Ai, ndak picayo den, yo sabana ndak picayo. Ndak picayo den, ndak. Ndak picayo den, ndak, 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 ndak. Ndak picayo den tu. Kau. Ah, ko iyo tu. Kami sabana, Pak, di kampuang, di nagari ko mah, tapek bana Apak pai ka siko. Kalau ambo siko, nagari ko, insya Allah lah, Pak, nan biaso, Pak. Indak bana didangan urang, Pak, Apak tetap dipiliah su. Ah, jadi Pak Jarot, mode Pak Jarot ko lah yang kami butuhkan di kampuang kami ko, pemimpin yang peduli samo masyarakat. Ah, ko bana lah nyo, Pak. Jan lupo suok, Mak, ah. Dukuang Jarot dari Partai Anunya yang ado badaknyo, Mak. Nomor urut 426 sabalah kiri, Mak. Pak Jarot dari Partai Anunya yang ado badaknyo. Ah, nomor urut? 426 sabalah kiri. Dari sabalah kiri? Ya. Tananglah, Pak. Pokoknyo sa-amplop panuah, dukungan panuah, Pak. Si, Mak. Anyang? Kami permisi pulang, Mak. Assalamualaikum.